Iya, anak mak menang, ya Allah, anak mak menang. Belagak anak mak menang, ya Allah, makasih punya anak cak kau nah, menang. Ai, nak nyingok budak lomba dulu. Woi, Pet, tunggu. Kenapa, Pak RT? Tunggu aku. Lapangan. Bareng. Iyo, Pak RT. Aku nak ngawas lapangan dulu. Iyo, Pak. Kito hari kak pembukaan. Iyo, Pak RT. Yo. Nur. Oh, Nur. Cek Nur. Payo. Keluarlah kau tu. Cek Nur. Oh, Nur. Oi, oh ya Allah, Pak RT samo Bipet ini ye. Iyo, payo kito nak ngadoke acara itu. Oh, lah rame depan rumah Cek Nur ni. Kito ni, oh. Yo, payo, payo kito jingok dulu, Pet. Ayo, Pet. Kau ni parak dari rumah nongol sibuk, lagi ngantek nganu ke laki, nak di kamar. Laki kau mano? Oh, laki aku ni di sawah. Lu, laki kau ni kumo terus. Marak-marak uwong apo? Dah ajak anu Pak RT kan anu apo namonyo nak mencari makan Pak RT. Sudah, payo kito ke lapangan nak ngadoke pembukaan tadi. Oh, yo, Cek, payo, Pak RT. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore semuanya. Sore. Pada sore ini kita akan mengadakan lomba, yaitu yang pertama makan kerupuk untuk anak-anak dan yang kedua untuk ibu-ibu, dan untuk ibu-ibu yaitu masukkan paku dalam botol. Dan itulah semua lomba kita pada hari ini. Mari kita buka dengan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, kita mulailah acara ini. Dan untuk yang pertama, kita mulai acara makan kerupuk untuk anak-anak. Yang menang dapat piala dari RT. RT kita ini ya. Ya, kita mulai saja ya. Yang pertama, langsung saja kita mulai dan saya serahkan kepada panitia. Untuk itu, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, anak mak menang, ya Allah, anak mak menang. Belagak anak mak menang, ya Allah. Makasih punya anak cak kau nah, menang pacak 17-an, boleh apo kito 17-an ini, ya Allah. Ayo, Pen, sini, Pen. Kau menang, Pen. Nah, juara pertama makan kerupuk yaitu Pepen. Yo, sama-sama. Temuilah mak kau kalau bangga dio punyo kau ni. Oh, ya Allah, nak emak. Dapat piala, oh, dia rasa ini. Ya, makasih ya, Pak RT. Lomba yang kedua, masukkan paku dalam botol. Ye, kita, kita. Yeay. Semoga menang. Yeay. Aku menang. Aku beli tengah be ya. Nah, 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 mak teko-teko ontel deh. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Cek Nur, Cek Nur, Cek Nur, Cek Nur. Ya Allah, Zara, ya Allah. Ayo, Dek. Yeay. Bibit menang. Ada Bibit. Aku putus ini Bibit kau. Yeay. Banyak Bibit ngalir-ngalir. Awak katik laki lincah dan Iyo, lincah-lincah ni. Ya, Cek, belajar terus aku ni. Oh, ya Allah. Sabi. Galak ni udah terbaik tim dia ni. Cak deketnya. Pialanya. Yeay, menang. Cek kalah. Udah, udah balik ya. Kesel kami dak menang dah. Balik Cina, balik Cina. Ayo. Aku. Balik, Cek Nur, nak masak aku ni, lah sore. Kita balik, kita meroki dulu ke sini, ayo. Ya, payu. Lah lamo nian kita. Oh, jelas nian, lah lamo kita nak ngeroki kan, apa nak ngosip wong. Iya, apalagi nak 17 ni. Iya, payu, payu. Yuk, yuk. Banyak gosip. Mana Cek Ina, eh? Ai, galak dia nak duduk itu, aku panggil. Wah, kan dia apa dunia? Oh, ya sama Cina. Kau punya banyak-banyak ke lagi? Duduk dulu sini, kita bergosip. Oi, kamu ni. Ah, nak marah nian. Apa custom galak makan, kau nak marah ni? Iya, Cek Ina. Oh, jangan panggil duduk dulu kami ni, duduk dewek. Alhamdulillah ya, kita ya. 17-an ini sudah. Sudah acara lomba kita. Nah, kita kan untunglah, Cek, anakku menang tadi. Aku juga seneng ya, Cek, menang ni. Ya sama, dah iri. Inilah tetangga iri dengan wong. Wong menang, dia iri. Ada bakat kan masuk ke. Ya, bakat kau yang mana banyak. Galak marah dan galak iri-iri dengan kita, eh. Jangan iri ya, wong tu. Dak boleh, Cek. Aku dak iri, Cek Nur. Dia ni kan jando. Jadi terjadilah nak menang. Nah. Iya, kamu kan ada kan jando, Bek. Iya, hebat. Hebat, Cek. Dasar dia kan mak itu nian. Itulah tinggal laki, dia tu nemu cek itu. Oh iya, kamu kemarin kan. Yes. Katik itu nyingok ponakan itu ya? Aku ni tempat ponakan aku nah yang melahir kita jere badan aku. Lanang betino anaknya? Anang Ino. Anang Ino, ya Allah, jangan kaget main. Iya, no, kaget main-main ni, ngelek-ngelekong dak usah, Cek. Jangan anak itu dah. Oh, lanang anaknyo. Iyo, kuat nian budak itu aja ya, aku nangis. Oh, budak itu kuat mano? Kuat nangis. Oh, kuat nangis. Tapi kira budak-budak. Iyo, budak-budak tadi bawa keluar lah kuat. Iyo. Pak RT berapa kali ke sini, Cek Ina dah. Terus, aku terus yang ngomong, ya sudah aja ku. Ya, cak mana nak matinyo. Tapi cek laki age. Gagah pulo age kan. Cek manja, Cek. Ah, lemak. Kata kecil manja, awak jando memang ini. Aku tu cuek nian dengan aku. Cuek ya? Apa cek dewek bae di belakang, mana di belakang di dinding. Romantis dikit. Ah, nak romantis cak mano pulo? Lupa kira. No, ya sabi pantes lah. Ih, ganas nian Cek ni, pantes laki cuek ya dak? Ya udahlah, aku nak inilah, aku nak ini panas tu nak nganukin ini no. Cek, aku nak balik dulu lah, yang setia manja. Iya. Ih, aku belum kata laki, Cek. Ngomong lagi siapa? Laki Cek Nur kalau. Iya. Ya Allah, Bibit, laju pening malah aku. Tambah pening dia ni. Udahlah, tambah pening panas. Panas kita ini. Iya, aku nak masak bedak dulu ya. Ya udah lah. Ya udah dah. Lagi laju lah. Dah balik Cek Ina, Cek Nur. Ya, Bibit. Dah dah. Awas Cek kau tu lagi di cantik lanang di situ, Bibit. Yo. Bibit, jangan ingat ni. Yeah, everybody sing. Jangan sekolah dulu daripada nongol. Nontonlah Pulo TV, semoga kalian terhibur. Yeah. Ini lagu tercipta untuk Pulo TV. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, kawan. Untuk dulur-dulur, jangan lupa nonton kelanjutannya.